מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, תנו רבנן, כסידורו בחול כך סידורו בשבת דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, כסידורו בערב פסח. און די גמרא האט נישט פארשטאנען וואס זאגט דא די ברייתא. דאס הייסט איין זאך ווייסן מיר, ס'איז דא דא א מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא. די שאלה איז נאר, אויף וואס קריגן זיי זיך? פון וואס רעדט מען דא? איז האבן מיר געהאט דערווייל צוויי פשטים, מיר געהאט שיטת אביי מיט שיטת רבא. סיי אביי מיט סיי רבא ביידע זענען מסכים אז מען רעדט דא פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת. די שאלה איז נאר געווען ווען בין איך מקריב מיין קרבן תמיד, און לפי דעם קען איך אויסארבעטן ווען מען האט געברענגט די קרבן פסח. איז אביי האט געזאגט, די מחלוקת צווישן זיי איז, רבי ישמעאל געהאלטן בשבעה ומחצה, און רבי עקיבא געהאלטן בשישה ומחצה. איז געקומען רבא, רבא זאגט ניין, די מחלוקת צווישן זיי איז, צו איך מאך עס בשמונה ומחצה, אדער בשבעה ומחצה. און איז רבא מסביר אזוי, זאגט אזוי, ווען די ברייתא זאגט רבי ישמעאל זאגט, כסדרו בחול, רעדט מען אזוי ווי א נארמאלע וואכענדיגן טאג. א נארמאלע וואכענדיגע טאג ווען האט מען געברענגט קרבן תמיד? געווען בשמונה ומחצה. כך סידורו בשבת, זאגט ער וואס מיינט מען? אזוי אויכעט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת מאכט מען אזוי ווי אין די וואכן, דאס הייסט די ברייתא וויל דיר זאגן אז דו האסט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, ווען דארף איך ברענגען קרבן תמיד? קוק צו די וואכן, אזוי ווי אין די וואכן מאך איך עס בשמונה ומחצה, אויב אזוי אויכעט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז אויך בשמונה ומחצה. אויף דעם קומט רבי עקיבא און זאגט רבי עקיבא ניין, כסדרו בערב פסח, אזוי ווי א נארמאלע ערב פסח פון א גאנצע יאר מאך איך עס דאך בשבעה ומחצה, אויב אזוי אויכעט כך סידורו בשבת, אויף שבת וואס איז ערב פסח מאך איך עס אויך בשבעה ומחצה. דאס הייסט האט רבא מסביר געווען די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא איז צו מאך איך עס בשמונה ומחצה, ביי אכט אהאלב, אדער ניין איך מאך עס ביי זיבן אהאלב. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, דף נ"ח עמוד ב', פיר שורות פון אויבן. מתקיף לה רבה בר עולא, קומט רבה בר עולא און פרעגט א קשיא אויף רבא. פרעגט אים אזוי, מדכסדרו בחול כך סידורו בשבת בערב הפסח דברי רבי ישמעאל קתני. זאגט אים אזוי, דו רבא האסט אויסגעטייטשט אז די ברייתא רעדט פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת. פרעגט ער אים, לאמיר אנקוקן די ווערטער ווי דו האסט עס אויסגעלערנט, דו האסט געזאגט רבי ישמעאל, רבי ישמעאל זאגט, כסדרו בחול, אזוי ווי אין די וואכן, כך סידורו בשבת. האסטו אריינגעלייגט אין די ווערטער כך סידורו בשבת, וואס פאר שבת? כך סידורו בערב פסח וואס פאלט אויף שבת. פרעגט אים, ווער זאגט דא, ווער זאגט דיך רבא אז בכלל מען רעדט אין די ברייתא פון א ערב פסח? אפשר רעדט מען פון א נארמאלע שבת? די ברייתא וויל פשוט מבאר זיין אויף א נארמאלע שבת, ווען גיי איך ברענגען קרבן תמיד? וויאזוי קענסטו מיר רבא קומען זאגן אז מען רעדט דא פון א ערב פסח'דיגע שבת? עס שטייט נישט קיין ווארט דערפון, אלעס וואס שטייט איז רבי ישמעאל אומר כסדרו בחול כך סידורו בשבת, אבער פון ערב פסח שטייט נישט קיין ווארט. דא זאגט ער, כך סידורו בשבת סתמא קתני, ס'שטייט דאך נאר די פשוט'ע ווערטער כך סידורו בשבת, וואס פאר שבת? לכאורה א שבת פון א גאנץ יאר. איז אויף דעם פרעגט רבה בר עולא און ער זאגט צו רבא, דיין פשט קען נישט זיין אמת'דיג. אלא אמר רבה בר עולא נאר זאגט רבה בר עולא הכי קתני דאס איז פשט, כסדרו בחול דעלמא, אזוי ווי א נארמאלע וואכענדיגע טאג, כך סידורו בשבת דעלמא דברי רבי ישמעאל. זאגט אים פשוט, רבי ישמעאל וויל נישט קומען מסביר זיין וואס טוט זיך ערב פסח, רבי ישמעאל וויל פשוט מסביר זיין אויף א נארמאלע שבת, א געהעריגע שבת אינמיטן יאר, א' תשרי, אדער ווען זאל נאר זיין אינמיטן א יאר א נארמאלע שבת, ווען דארף איך ברענגען די קרבן תמיד? זאגט רבי ישמעאל, כסדרו בחול, כך סידורו בשבת, אזוי ווי אין די וואכן מאכט מען עס בשמונה ומחצה, אויב אזוי שבת טוישט מען נישט און מען האלט אויכעט שמונה ומחצה. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, כסדרו בערב הפסח דעלמא, כך סידורו בשבת דעלמא, זאגט רבי עקיבא ניין, מען רעדט דא טאקע פון א נארמאלע שבת, און איך וויל וויסן א נארמאלע שבת ווען ברענג איך די קרבן תמיד, אבער גייען מיר נישט קוקן צו א נארמאלע וואכנדיגן טאג, נאר גייען מיר קוקן צו א נארמאלע וואכנדיגן טאג אבער וואס איז ערב פסח, וואס הייסט אז איך האב ערב פסח וואס פאלט אויף זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, ווען ברענג איך די קרבן תמיד, דאס איז בשבעה ומחצה, אויב אזוי אויך דא לגבי שבת, א נארמאלע שבת, א גרינעם שבת ערגעץ אינמיטן יאר, ווען גיי איך ברענגען די קרבן תמיד, אזוי ווי א ערב פסח וואס פאלט אין די וואכן, ווען איז דאס? בשבעה ומחצה. דאס הייסט, קומט רבה בר עולא און ער איז מסביר די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא רעדט זיך א נארמאלע שבת, רבי ישמעאל האלט בשמונה ומחצה, און רבי עקיבא האלט ניין בשבעה ומחצה. שמועסט ער אויס און זאגט אזוי, מתניתין דקתני בין בחול בין בשבת דברי הכל היא, אונזער משנה וואס די משנה לייגט דאך צו און זאגט אז ערב פסח וואס פאלט אויף זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג אדער שבת, מאכט מען עס בשבעה ומחצה, דאס דברי הכל היא, דאס קען גיין לפי יעדעם איינעם. רבי ישמעאל רעדט בכלל נישט פון דעם, סאו ס'נישט דא קיין שום סיבה צו זאגן פארוואס רבי ישמעאל זאל זיך קריגן דערמיט, און רבי עקיבא זאגט דאך קלאר אז בשבעה ומחצה מאכט מען אז ערב פסח פאלט אויף זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג, און לכאו' קריגט ער זיך נישט אויפן חלק פון שבת. ער זאגט ער קומט אויס, זאגט רבה בר עולא מיין פשט איז די בעסטע פשט. פריער האט מען מסביר געווען לפי אביי גייט לפי רבי ישמעאל, לפי רבי עקיבא, לפי לפי רבא גייט עס לויט רבי עקיבא. זאגט רבה בר עולא, לפי מיך קען די משנה גיין לפי יעדעם איינעם, וועגן דעם מיין פשט איז די בעסטע פשט. זאגט די גמרא נאר, במאי קמיפלגי, וואס קריגן זיי זיך למעשה? דאס הייסט אזוי, אונז האבן יעצט א מחלוקת אויף א נארמאלעם שבת, צו גיי איך מאכן ברענגען די תמיד בשבעה ומחצה, אדער בשמונה ומחצה, אזוי זאגט רבה בר עולא דאס איז די מחלוקת, אז רבי ישמעאל האט געהאלטן בשמונה ומחצה, און רבי עקיבא זאגט ניין בשבעה ומחצה. במאי קמיפלגי, וואס איז זייער מחלוקת? זאגט די גמרא א פשוטע מחלוקת, בגזירת נדבות ונדרים קמיפלגי, זיי קריגן זיך צו צו וועגן די גזירה פון נדרים ונדבות, דאס הייסט אזוי, נארמאל א קרבן תמיד האט מען געברענגט, באמת ווען הייבט זיך אן די זמן פון קרבן תמיד? האט מען שוין געזאגט, באמת פון א האלבע שעה נאך חצות, בששה ומחצה, פון זעקס א האלב שעה קען איך ברענגען די קרבן תמיד. נאר וואס, א גאנץ יאר האט מען עס אפגעשטופט, ווייל מענטשן ברענגען נדרים, מענטשן ברענגען נדבות, איז וויל מען נישט סתם גיין גלייך א האלבע שעה נאך חצות, כאילו צושפארן די בית המקדש, ווייל די מינוט וואס מען האט געברענגט קרבן תמיד קען דאך שוין נישט ברענגען נאך קרבנות, האט מען עס אפגעשטופט מיט צוויי שעה, האט מען עס געמאכט א נארמאלע וואכנדיגע טאג בשמונה ומחצה, אבער דאס איז אלץ נאר כדי אידן זאלן קענען ברענגען נדרים ונדבות. יעצט אויף שבת איז דאך נישט דא קיין נדרים ונדבות, און די שאלה איז לוינט זיך עס יעצט צו האלטן בשמונה ומחצה אזוי ווי אין די וואכן, אדער ניין זאג איך, שבת? נישט דא קיין נדרים ונדבות, אויב אזוי לכאו' קען מען צוריק דרייען און באמת אריינברענגען די עכטיגע צייט פון ווען מען קען ברענגען קרבן תמיד. עס זאגט די גמרא אזוי, רבי ישמעאל סבר גזרינן שבת אטו חול, רבי ישמעאל זאגט ניין, א נארמאלע שבת האלט עס צו שמונה ומחצה, האלט עס צו אכט א האלב, פארוואס? ווייל איך וויל עס זאלסט האלטן אזוי ווי א נארמאלע וואכענדיגע טאג, ווייל טאמער נישט, עס מאכן שבת פריער און די וואכן שפעטער, עס וועט אויסקומען א טומל, מענטשן וועלן ווערן פארמישט, און מען וועט מאכן חס ושלום די וואכן אויך דעם קרבן תמיד פריער, און עס וועט אויסקומען אידן קענען נישט ברענגען זייער קרבנות. וועגן דעם זאגט רבי ישמעאל, גזרינן שבת אטו חול. ורבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט ניין, לא גזרינן, איך האב נישט מורא דערפון, און וועגן דעם קענסטו מאכן שבת קענסטו מאכן בשבעה ומחצה, און אין די וואכן עסטו מאכן אכט א האלב. פרעגט די גמרא נאר, אי לא גזרינן, נעבדה בו' ומחצה, פרעגט אזוי, לפי דיך רבי עקיבא, וואס דו זאגסט רבי עקיבא, אז ס'נישט דא קיין נדרים ונדבות, איך האב נישט מורא אז עסט מאכן שבת פריער, עסטו צוקומען צו עפעס א פארמישונג אינמיטן וואכן און עסט אויך מאכן פריער און ס'וועט נישט זיין גענוג צייט פאר נדרים ונדבות, אויב אזוי פרעג איך דיר, מאך עס שוין צוריק אויף ו' ומחצה. אונז האבן דאך געזאגט ו' ומחצה איז באמת'דיגע צייט פון ווען מ'קען ברענגען נדרים ונדבות, פון ווען מ'קען ברענגען קרבן תמיד, אויב אזוי דו שטופסט עס שוין צוריק, פארוואס מאכסטו עס פון אכט דרייסיג צו זיבן דרייסיג, מאך עס גלייך צוריק צו א האלבע שעה נאך חצות, צו זעקס א האלב. פרעגט די גמרא נאכאמאל אי לא גזרינן נעביד בו' ומחצה, ענטפערט די גמרא ניין, קסבר מוספין קודמין לבזיכין, און וואס הייסט אז אונז ווייסן דאך אז יעדע שבת האט מען געדארפט ברענגען די מוסף, קרבן מוסף, און חוץ דעם האט מען געדארפט מקריב זיין די בזיכין, געווען אביסל לבונה וואס איז געליגן אויפן שולחן, צוזאמען מיט דעם האט מען געדארפט אויסטיילן די לחם הפנים, און דאס האט אויך גענומען צייט, איז די שאלה געווען ווען האט מען אויסגעטיילט די לחם הפנים, ווען האט מען פארברענט די לבונה אויפן מזבח, ער זאגט אזוי, מוספין בשש, ער האט געהאלטן אז מוספין האט מען געברענגט די זעקסטע שעה, דאס הייסט, פון עלעווע ביז צוועלעווע האט מען מקריב געווען קרבן די מוסף. ובזיכין בז', די גייען פארברענען די בזיכין, דאס הייסט די לבונה לייגן אויפן מזבח, אויסטיילן די לחם הפנים האט מען געמאכט בז', די זיבעטע שעה, דאס הייסט פון צוועלעווע ביז איינסע, אויב אזוי קומט אויס ועביד ליה תמיד בז' ומחצה, קומט אויס אז די תמיד די נעקסטע צייט וואס מען קען מאכן די תמיד איז בז' ומחצה. זאגט ער אזוי, באמת אריין ביסטו גערעכט, איך וואלט געקענט מאכן בששה ומחצה, ווייל איך האלט דאך, ברענג עס צוריק וואס מער דו קענסט. נאר די פראבלעם איז אז ס'נישטא קיין צייט. בששה ומחצה וואלט געווען א האלבע שעה נאך חצות, לאמיר עס קוקן אויף אונזער זייגער האלב נאך צוועלף, אויב אזוי קומט דאך אויס זאגט ער ניין, מוס מוסף האט מען געברענגט ערשט און נאכדעם קומט בזיכין, אויב אזוי קומט אויס נישט געווען קיין צייט בכלל צו גיין קענען ברענגען דעם תמיד פריער, ווייל צווישן עלף און צוועלף דאס איז די זעקסטע שעה דעמאלטס האט מען מקריב געווען קרבן מוסף, פון צוועלף ביז איינס דאס איז די זיבעטע שעה דעמאלטס האט מען מקריב געווען די בזיכין, אויסגעטיילט די לחם הפנים, אויב אזוי ווען איז געווען די נעקסטע צייט וואס מען קען מאכן די תמיד איז געווען בשבעה ומחצה. איי ברענג עס צוריק צו בשבעה, ברענג עס צוריק צו ממש איינס אזייגער, ווייל באמת דעמאלטס האט מען נאך געענדיגט מיטן קרבן מיט אויסציילן די לחם הפנים, אבער דעם האט רש"י שוין מסביר געווען, אדער ס'איז גענומען לענגער, אדער מ'האט געוואלט אייביג האלטן צו די זעלבע צייט, אדער שמונה ומחצה, שבעה ומחצה, ששה ומחצה, אבער נישט ערגעץ אינמיטן, וועגן דעם האט מען געדארפט מאכן קרבן תמיד בשבעה ומחצה. איז לאמיר דא מאכן נאכאמאל א שטיקל צאמלייגן וואס מ'האט דא געהאט אלע שיטות, האבן מיר דא געהאט דריי פארשידענע שיטות, אונז האבן געהאט די ערשטע שיטה וואס דאס איז געווען שיטת אביי, וואס אביי האט געזאגט, די ברייתא רעדט פון א ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, די שאלה צווישן רבי עקיבא מיט רבי ישמעאל איז, ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, ווען דארף איך מקריב זיין מיין קרבן תמיד? רבי ישמעאל האט געהאלטן, איך בין מדמה מיין ערב פסח וואס פאלט אויף שבת צו א נארמאלע וואכנדיגע ערב פסח. אזוי ווי א נארמאלע וואכנדיגע ערב פסח איז בשבעה ומחצה, אויב איז אויך ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז אויך בשבעה ומחצה. מה שאין כן רבי עקיבא געהאלטן ניין, מען רעדט טאקע דא פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, נאר מען גלייכט עס צו צו ערב פסח וואס פאלט אויף א ערב שבת, וועגן דעם מוז עס מאכן בששה ומחצה. אזוי האט אביי מסביר געווען די מחלוקת. געקומען רבא, זאגט רבא ניין, איך בין מסכים מיט דעם חלק אז מען רעדט דא פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, נאר רבי ישמעאל האט עס צוגעגליכן צו א נארמאלע וואכענדיגן טאג, וועגן דעם האט ער געזאגט ניין, ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז בשמונה ומחצה. מה שאין כן רבי עקיבא געהאלטן ניין, מען גלייכט צו דעם ערב פסח וואס פאלט אויף שבת צו א וואכענדיגע ערב פסח, וועגן דעם איז בשבעה ומחצה. אויף דעם געקומען רבה בר עולא און ער האט געזאגט ניין, מען רעדט דא נישט פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, קיינער זאגט נישט קיין ווארט דא פון ערב פסח, נאר וואס מען רעדט דא פון א נארמאלע שבת, די נארמאלע שבת ווען ברענג איך מיין קרבן פסח, ווען ברענג איך מיין קרבן תמיד, ברענג איך עס אזוי ווי א נארמאלע וואכענדיגן טאג, אזוי זאגט רבי ישמעאל, וועגן דעם קענסטו עס ברענגען בשמונה ומחצה, אדער זאג איך ניין, אז מען ברענגט עס בשבעה ומחצה, פארוואס? ווייל איך גלייך עס צו צו א ערב פסח'דיגער קרבן. אזוי ווי ערב פסח נארמאל אין די וואכן האט מען געברענגט קרבן תמיד בשבעה ומחצה, אויב אזוי א נארמאלע שבת ברענג איך עס אויכעט בשבעה ומחצה. דאס איז געווען באמת די דריי שיטות וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט. פרעגט די גמרא א קשיא. די גמרא גייט יעצט פרעגן א קשיא אויף רבא. דאס הייסט, רבא האט דאך געזאגט אז איך גלייך צו מען רעדט דא פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, און די שאלה איז די ערב פסח וואס איז אויף שבת, ווען גיי איך ברענגען מיין קרבן תמיד? האבן מיר געהאט אז רבי ישמעאל זאגט, איך גלייך עס צו צו א נארמאלע וואכענדיגן טאג, אזוי ווי א נארמאלע וואכענדיגן טאג א גאנץ יאר איז עס אכט א האלב, אויב אזוי אויכעט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז בשמונה ומחצה, מה שאין כן רבי עקיבא זאגט ניין, איך גלייך עס צו צו ערב פסח'דיגע טאג, ערב פסח איז בשבעה ומחצה, אויב אזוי ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז בשבעה ומחצה. דאס הייסט, ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, אין קורצן, רבי עקיבא זאגט בשבעה ומחצה, און רבי ישמעאל זאגט בשמונה ומחצה. מיתיבי פרעגט די גמרא א קשיא אויף רבא, דו רבא ווילסט יעצט אזוי מסביר זיין, פרעג איך דיר א ברייתא, די ברייתא שטייט, תמיד כל השנה כולה קרב כהלכתו, א גאנץ יאר, א נארמאלע וואכענדיגע טאג, קרב כהלכתו. וואס מיינט עס? נשחט בשמונה ומחצה וקרב בט' ומחצה. מען שעכט עס בשמונה ומחצה און מען איז עס מקריב בתשעה ומחצה. בערב הפסח, טאמער ס'פאלט אויף ערב פסח, נשחט בז' ומחצה וקרב בח' ומחצה. מען שעכט עס זיבן א האלב און מען איז עס מקריב ביי די אכט א האלב שעה. חל להיות בשבת, יעצט קומט אונזערע שאלה. חל להיות בשבת, טאמער ערב פסח פאלט אויף שבת, האבן מיר יעצט געזאגט, רבא זאגט, ס'איז א מחלוקת, רבי ישמעאל זאגט בשמונה ומחצה, און רבי עקיבא זאגט בשבעה ומחצה. איז לאמיר זען וואס די ברייתא זאגט, זאגט די ברייתא אזוי, חל להיות בשבת, אז ס'פאלט ערב פסח אויף שבת, זאגט עס די הלכה איז כחל להיות בשני בשבת, דברי רבי ישמעאל, גיי איך ברענגען דעם קרבן פסח, גיי איך ברענגען דעם קרבן תמיד, אזוי ווי ווען ס'וואלט געפאלן ערב פסח אויף א מאנטאג, אזוי ווי ס'וואלט געפאלן אינמיטן וואך. אויב אזוי קומט אויס ווען מאך איך עס אינמיטן וואך, איז בשבעה ומחצה. זעה איך דאך דא אז רבי ישמעאל האלט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז בשבעה ומחצה, און ביי אונז האט רבא געזאגט, וואס האלט רבי ישמעאל אז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז בשמונה ומחצה, סאו שטימט דאס נישט. ווייטער, רבי עקיבא אומר כסידורו בערב הפסח, רבי עקיבא זאגט אז ווען ברענג איך ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, אזוי ווי כסידורו בערב הפסח. איז אויב ווילסטו מיר זאגן אז רבי עקיבא האלט אויך ווי ערב פסח וואס פאלט אינמיטן וואכן, אויב אזוי וואס איז דא די מחלוקת? דאך נישטא יעדער איינער האלט בשבעה ומחצה. אלא מאי, מוז דאך זיין אז רבי עקיבא האט געהאלטן אזוי ווי ערב פסח וואס פאלט אויף א ערב שבת, דאס הייסט ער האט געהאלטן בששה ומחצה. קומט אויס פון די ברייתא אז די ברייתא זאגט אונז רבי ישמעאל האלט בשבעה ומחצה און רבי עקיבא האלט בששה ומחצה. איז זאגט די גמרא בשלמא אביי, בשלמא לפי אביי, ניחא, שטימט דאס זייער גוט, אביי האט טאקע אזוי מסביר געווען אז שבעה ומחצה און ששה ומחצה דאס איז די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא. אלא לרבא קשיא, נאר לפי רבא וואס ער האט מסביר געווען זייער מחלוקת איז צו שמונה ומחצה אדער שבעה ומחצה, לכאורה איז דאס קשיא, די ברייתא זאגט מיר אז די מחלוקת צווישן זיי איז צווישן שבעה ומחצה און ששה ומחצה, און רבא איז מסביר די מחלוקת צווישן זיי איז בשמונה ומחצה און בשבעה ומחצה, שטימט עס דאך נישט. אמר לך רבא, זאגט רבא, לא תימא כחול בשני, בשבת, זאג נישט, טייטש נישט אויס אז די ברייתא זאגט אז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז אזוי ווי א ערב פסח וואס פאלט אויף א מאנטאג, וואס דאס וואלט געמיינט בשבעה ומחצה, ניין, אלא אימא כשני בשבת דעלמא, די ברייתא זאגט אז רבי ישמעאל האלט אז ווען גיי איך ברענגען די קרבן תמיד ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, אזוי ווי א נארמאלע מאנטאג, א גרינע מאנטאג א גאנץ יאר, ווען איז א גאנץ יאר? בשמונה ומחצה. קומט אויף דעם רבי עקיבא און ער זאגט ניין, איך דארף עס מאכן אזוי ווי ערב פסח, וועלכע ערב פסח? פון די וואכן, ווען איז דאס? בשבעה ומחצה. איז לאמיר דאס צוגלייכן צו שיטת רבא, איז זאגט רבא, דאס שטימט זייער גוט מיט מיינע ווערטער, די ברייתא זאגט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, קוק ווי א נארמאלע מאנטאג, ווען איז א נארמאלע מאנטאג? בשמונה ומחצה, אויף דעם קוקט צו רבי עקיבא און זאגט ניין, קוק ווי א ערב פסח'דיגע מאנטאג, ווען איז דאס? בשבעה ומחצה. זאגט רבא, ס'איז בכלל נישט קיין קשיא אויף מיך און איך קען עס זייער לייכט פארענטפערן. מיתיבי, פרעגט די גמרא נאך א קשיא, די גמרא גייט פרעגן קשיא אויף אביי, איז לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן, אביי האט געהאלטן אז אין די ברייתא די מחלוקת איז צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא צו מאך איך עס בשבעה ומחצה אדער בששה ומחצה, אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף אביי, חל להיות בשבת, טאמער ערב פסח פאלט אויף שבת, האבן מיר יעצט געזאגט אז אביי האלט אז די מחלוקת איז צווישן שבעה ומחצה און ששה ומחצה, לאמיר זען וואס די ברייתא זאגט, זאגט די ברייתא, כסדרו כל השנה כולה דברי רבי ישמעאל, מען דארף עס מאכן אזוי ווי א גאנצע יאר, אזוי ווי א גאנצע יאר איז אכט א האלב שעה, אויב אזוי ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, האלט רבי ישמעאל מוזטו מאכן אכט א האלב שעה. רבי עקיבא אומר כסדרו בערב הפסח דעלמא, רבי עקיבא זאגט ניין, א שעה פריער, אזוי ווי כסדרו בערב פסח דעלמא, ווען איז דאס? זיבן א האלב שעה. זעה איך דא פון די ברייתא, אז די ברייתא האט געזאגט, די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא איז, צו ס'איז אכט א האלב, אדער זיבן א האלב שעה נאכן פון עלות פון אינדערפרי. אויף דעם פרעגט די גמרא בשלמא לרבא, בשלמא לרבא ניחא, לפי רבא וואס ער האט מסביר געווען די מחלוקת צווישן אכט א האלב און זיבן א האלב, ניחא, שטימט דאס זייער זייער גוט, דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט אונז. אלא לאביי וואס אביי איז מסביר אז מען רעדט דא די מחלוקת צווישן זיבן א האלב מיט זעקס א האלב, לכאורה פון דא זעה איך אין די ברייתא די מחלוקת צווישן זיי איז צווישן אכט א האלב מיט זיבן א האלב, נישט זיבן א האלב מיט זעקס א האלב. אמר לך אביי, זאגט אביי לא תימא כסדרו כל השנה, ווייטער מ'דארף אויסטוישן, זאלסט נישט זאגן אז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, זאגט רבי ישמעאל כסדרו כל השנה אזוי ווי א נארמאלע טאג אינמיטן וואך, ניין, אלא אימא כסדרו כל השנים כולן דברי רבי ישמעאל, אז אזוי ווי א גאנצע יאר, אזוי ווי א גאנצע וואך ווען ס'פאלט אויף ערב פסח, וואלט איך עס געמאכט זיבן א האלב שעה, די זעלבע מאך איך ערב פסח וואס פאלט אויף שבת איז אויך זיבן א האלב שעה, דברי רבי ישמעאל, דאס הייסט רבי ישמעאל האלט אז מען רעדט פון זיבן א האלב שעה, שטימט עס מיט אביי? אוודאי יא. רבי עקיבא אומר כסדרו ערב הפסח שחל להיות בערב שבת, אויף דעם זאגט רבי עקיבא ניין, ווען דארף איך ברענגען אויף שבת וואס פאלט ערב פסח? אזוי ווי א ערב פסח וואס פאלט אויף ערב שבת, ווען איז דאס? בששה ומחצה. זאגט אביי איך קען איינטייטשן די ברייתא אז די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא איז אויך בשבעה ומחצה און בששה ומחצה, וועגן דעם זאגט אביי, ס'איז ווייטער, דו האסט מיר געוואלט פרעגן א קשיא פון די משנה, פון די ברייתא, קיין קשיא איז עס נישט, כ'האב עס דיר גוט פארענטפערט. עס קומט אויס ווייטער אז נישט די ערשטע ברייתא איז געווען א קשיא אויף רבא, און נישט די צווייטע ברייתא איז געווען א קשיא אויף אביי. זאגט די גמרא ווייטער, איז די גמרא גייט יעצט ווייטער אריינגיין אין דעם נושא פון קרבן תמיד, דאס הייסט אונז האבן שוין געלערנט אז קרבן תמיד איז געווען די ערשטע תמיד, די ערשטע קרבן וואס מען האט געברענגט פון אינדערפרי, און די לעצטע קרבן וואס מען האט געברענגט נאכמיטאג. פאר מען האט געברענגט די קרבן תמיד של שחר האט מען נישט געברענגט קיין קרבנות, און נאכדעם וואס מען האט געברענגט די תמיד של בין הערבים האט מען נישט געברענגט קיין קרבנות. זאגט די גמרא, תנו רבנן, מנין שלא יהא דבר קודם לתמיד של שחר, ווי ווייס איך אז פאר איך האב געברענגט די תמיד של שחר איז נישט דא אזא זאך אז איך זאל קענען ברענגען א קרבן? זאגט די גמרא, תלמוד לומר, ס'שטייט אין פסוק, וערך עליה העולה, אז דו זאלסט ברענגען אויף דעם העולה, דאס הייסט פאר דעם שטייט אז דער כהן ברענגט די עצים אויפן מזבח יעדן אינדערפרי, וערך עליה העולה. זאגט די גמרא מאי תלמודא, ווי לערן איך ארויס פון דא? זאגט די גמרא אמר רבא, העולה, העולה, דאס איז די עולה, די באקאנטע עולה, וואס איז די באקאנטע עולה? וואס מען רעדט אין פרשת פנחס, דארטן וואס ס'שטייט אויפגעציילט אלע קרבנות, די ערשטע קרבן איז די קרבן תודה וואס שטייט דארטן אויפגעציילט, איז וערך עליה אויף די עצים וואס דו האסט יעצט ארויפגעלייגט אינדערפרי, אויף דעם קומט ארויף, העולה דעם באקאנטן עולה. ומנין שאין דבר קרב אחר תמיד של בין הערבים, ס'איז זייער גוט, פון דעם וואס ס'שטייט וערך עליה העולה גלייך נאכדעם וואס דו דארפסט ארויפלייגן די העלצער, פארשטיי איך אז די קרבן תמיד דאס איז געווען די ערשטע קרבן פונעם טאג, אבער פון ווי ווייס איך אז דאס איז אויך די לעצטע קרבן? ווי ווייס איך אז נאכדעם וואס מ'האט געברענגט די תמיד של בין הערבים קען איך שוין מער נישט ברענגען קיין קרבנות? אויף דעם זאגט ער, והקטיר תלמוד לומר ווייל ס'שטייט אין פסוק והקטיר עליה חלבי השלמים. פרעגט די גמרא ווייטער, מאי תלמודא, וואס הייסט? שטייט אין פסוק והקטיר עליה חלבי השלמים, ווי אזוי לערן איך עס ארויס פון דעם? אמר אביי, זאגט אביי, עליה שלמים, מען רעדט דאך דא פון די קרבן פון די קרבן תמיד פון אינדערפרי, זאגט ער עליה, אויף דעם קרבן תמיד פון אינדערפרי, אויף דעם זאלסטו ברענגען שלמים, אויף דעם זאלסטו ברענגען דיין קרבנות, אבער ולא על חברתה שלמים, אבער נישט אויף איר חבר'טע, דאס הייסט די צווייטע קרבן תמיד וואס מען האט געברענגט נאכמיטאג, דארטן מעגסטו נישט ברענגען קיין קרבן שלמים, נאכדעם קענסטו נישט ברענגען קיין קרבנות. מתקיף לה רבא, פרעגט רבא, דאס איז זייער שיין און וואויל, אבער אימא שלמים הוא דלא נקריב, הא עולות נקריב, אינעם פסוק שטייט דאך נאר שלמים, סאו קען זיין אז שלמים קענסטו נישט ברענגען פאר מ'האט געברענגט די קרבן תמיד פון אינדערפרי, אז שלמים קענסטו נישט ברענגען נאכדעם וואס מ'האט געברענגט די קרבן תמיד פון נאכמיטאג, אבער עולה, חטאת, אנדערע אשם, וואס זאלן עס זיין אנדערע קרבנות, אפשר קען איך יא ברענגען נאכדעם. פון ווי ווייס איך פון דעם פסוק אז ס'נישטא אזא מושג ווי ברענגען נאך א קרבן נאכן תמיד של בין הערבים? אלא אמר רבא נאר זאגט רבא, השלמים, און די תורה ענדיגט זיך והקטיר עליה חלבי השלמים, איז טייטשט רבא, השלמים מיינט עליה השלם כל הקרבנות כולן, השלמים קומט נישט פון די ווארט שלמים פון די קרבן שלמים, נאר השלם אויף דעם זאלסטו משלים זיין, דאס הייסט אויפן קרבן תמיד פון אינדערפרי. אויף דעם השלם, אויף דעם זאלסטו ענדיגן כל הקרבנות כולן, דאס הייסט, דו ברענגסט דיין קרבן תמיד פון אינדערפרי, אויף דעם פאקסטו ארויף אלע קרבנות, אויף די קרבן תמיד פון אינדערפרי, השלם כל הקרבנות כולן, ענדיגסטו אלע קרבנות, ענדיגסטו צו מיט א קרבן תמיד של בין הערבים, און מיט דעם איז עס צוגעמאכט. דאס הייסט די ווארט שלמים קומט נישט פון ווארט קרבן שלמים, נאר וואס? פון השלם פון צוענדיגן, אויפן קרבן תמיד פון אינדערפרי ענדיגסטו אלע קרבנות, אויף דעם stack סטו ארויף כאילו אלע קרבנות, כאילו א סענדוויטש, אויף דעם לייגסטו ארויף א תמיד של בין הערבים, און מיט דעם איז עס צוגעמאכט און מען קען שוין מער נישט ברענגען קיין קרבנות. סאו האט די גמרא געפרעגט פון ווי ווייס איך אז מען קען נישט ברענגען א קרבן פארדעם און נישט א קרבן נאכדעם? איז א קרבן פארדעם ווייל ס'שטייט העולה, דאס איז די ערשטע עולה וואס דו דארפסט לייגן אויפן העלצער נאכדעם וואס געברענגט די העלצער, און פון ווי ווייסטו אז נאכדעם קען איך נישט ברענגן, ווייל עליה השלם כל הקרבנות כולן.